Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, Sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa man walah, amma ba'd. Kaum muslimin dan muslimat sidang jemaah maghrib, insyaallah sama-sama dirahmati dan dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Alhamdulillah, puji syukur kita panjatkan kehadirat Allah Subhanahu wa Ta'ala, di mana Allah senantiasa melimpahkan rahmat, taufik, dan hidayahnya kepada kita semua, sehingga kasih diri dalam untuk pasilennerengngi pakkasiwiang parellutta lao ri sese arajanna Allah Subhanahu wa Ta'ala, iyanaritu sempajang maghrib yang dilaksanakan secara berjamaah. Kaum muslimin dan muslimat yang dimuliakan Allah, sebagaimana biasa, setiap malam Senin kita melaksanakan pengajian kita, yang mana insya Allah yang disampaikan oleh Al-Ustaz Abdul Rahman Dahlan, S.Pd.I. Beliau adalah penyuluh agama Islam pada kantor Kementerian Agama Kabupaten Sidrap. Dan insya Allah tema kita pada malam ini yakni kemuliaan atau keutamaan kalimat Alhamdulillah. Yarega bacana iyewe wenniwe, iyanaritu alebbirenna kalimat Alhamdulillah. Oleh karena itu, kepada Al-Ustaz kami persilahkan dengan hormat. Oh, dipasang ini deh. Iya, bisa. Gimana? Bisa, bisa. Bisa. Astagfirullah. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Subhanallah wa bihamdih. Adada khalqih wa ridha nafsih wa zinata arsyih wa midada kalimatih. Wassalatu wassalam ala Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Assalamu alaika ya Rasulullah wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Amma ba'd. Bapak Ibu hadirin hadirat jamaah salat maghrib, mamuare simata namasei Allah Subhanahu wa Ta'ala. Alhamdulillah, inilah kalimat yang seharusnya dan sepantasnya kita ucapkan malam ini. Bahkan, Bapak Ibu, kalimat ini, alhamdulillah, makessing lanre ipuada tungke-tungke engkana matta ilaleng atitta pegau'i decengnge. Jadi, siddi wettu Bapak Ibu, tappa matta ilaleng atitta melo pegau'i decengnge. Contoh, matta laleng atitta melo massempajang sunna. Tasioi, aga passiona, akkeda alhamdulillah. Dalle maraja. Metta atitta melo massumbang. Artinya, metta bawammi. Engka tu nengka wettu tappa engka metta ilaleng atitta, Bapak Ibu, tania mattungkai. Metta ilaleng atitta kan. Meka mabbere jama, meka moto ko benni matu massempajang tahajud. Sioi, aga passiona, akkeda alhamdulillah. Jadi kata kunci, uppanna-uppanna Bapak Ibu, engka metta ilaleng atitta pegau'i siddi deceng, maka langsung tapuada makkeda, "Alhamdulillah." Nigi-nigi tau engkana metta ilaleng atinna untuk pegau'i seddie deceng, langsung nasio, aga nasiorengngi, "Alhamdulillah," maka insya Allah iyatu tauwe dena namabela pole ko decengnge. Insya Allah malemma pegau'i decengnge, dan insya Allah matai matu ri gau engkana naccappuri deceng. Magai? Nasaba tuli nasioi deceng. Aga nasioreng? Iyanaritu alhamdulillah. Bapak Ibu hadirin hadirat yang dimuliakan Allah. Parellu tapahang madeceng. Iyatu Puang Allah Ta'ala, Bapak Ibu, engka aga-aga maladde napoji. Makkeda to panritata, nigi-nigi tau pegau'i aga-aga maladde'e napoji Puang Allah Ta'ala, maka iyanatu tau maladde ripoji ri Puang. Jaji, ko meloki napoji Puang Allah Ta'ala, pegau'i aga-aga maladde'e napoji Puang Allah Ta'ala. Maka tentu kita bertanya sekarang, kegaro aga-aga maladde napoji Puang Allah Ta'ala? Narampi Nabitta dalam hadisnya. Aga naseng Nabitta, Bapak Ibu, "Innallaha azza wa jalla." Majeppu Puang Allah Ta'ala azza wa jalla. "Yuhibbu ayyuhmada," naseng Nabitta. Iyatu Puang Allah Ta'ala maladde napoji tau engkai poji-poji Puang Allah Ta'ala. Sekali lagi, iyatu Puang Allah Ta'ala maladde napoji tau engkai toli poji-poji Puang Allah Ta'ala. Pekkogi carata poji Puang Allah Ta'ala? Carata poji Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, akkadaki, "Alhamdulillah." Yakko engka tau makkada alhamdulillah, iyanatu tau poji Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iyanatu saba'na, Bapak Ibu, iyaro kalima alhamdulillah, onro maladde'na napoji Puang Allah Ta'ala iyaro kalima. Napancaji Puang Allah Ta'ala alhamdulillah, warekkada mammulanna tau mammulang. Niga tau mammulang napancaji Puang Allah Ta'ala? Asenna neneta Adam alaihissalam. Ternyata onro maladde'na napoji Puang Allah Ta'ala riasengnge alhamdulillah, iyanaro yolo warekkada mula-mula napuada neneta Adam. Ri wettu itaroanna nyawa ri Puangnge, degaga warekkada mula-mula massu pole ko timunna neneta Adam. kecuali alhamdulillah. Magi alhamdulillah? Magi nakkeda subhanallah, la ilaha illallah, Allahu akbar? Magi na mesti makkeda Nabitta Adam alhamdulillah? Nasaba alhamdulillah kaminang maladde napuji Puang Allah Ta'ala. Buktina, ilalenna Al-Quran, iye ko de tassala, de nengka nakkeda Puang ilalenna Quran, ucapkan la ilaha illallah. De nengka nakkeda Puang, katakan subhanallah. De nengka nakkeda Puangnge, ucapkan Allahu Akbar. Tapi alhamdulillah, tania patu ega ayat ilalenna Qurangnge, Puangnge makkeda, akkadako, attekko makkeda alhamdulillah. Bahkan sininna nabie isuro maneng puadai alhamdulillah. Penjelasannya banyak di dalam Al-Quran. Jamaah insya Allah dirahmati dan dimuliakan Allah. Di dalam Al-Quran surah Al-Isra, makkeda Allah Subhanahu wa Ta'ala, "Wa in min syai'in," tidak ada sesuatu pun. Saya ulangi, tidak ada sesuatu pun illa, kecuali, yusabbihu bihamdi, semuanya bertasbih kepada Allah. Bagaimana tasbih mereka? Tasbih mereka bihamdi, dengan memuji-muji Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lanjutan ayat ini, "Walakin la tafqahuna tasbihahum," kata Allah. Kalian manusia tidak tahu tasbih mereka. De wissengngi tasabbena wae, de wissengngi tasabbena apie, angingnge, bulu'e, taneng-tanengnge, dan seterusnya. Maka dijelaskan oleh para ulama. Aga naseng gurutta, seandainya Allah memperdengarkan tasbihnya batu, tasbihnya air, tasbihnya api, tasbihnya tanah, tasbihnya gunung, tasbihnya segala sesuatu. Seandainya Allah memperdengarkan saat ini, maka tasbih mereka adalah alhamdulillah. Ternyata malaikat pun tasbihnya alhamdulillah. Ini Allah jelaskan dalam Al-Quran. Kalau saya tidak salah dalam surah Ghafir. Alladzina yahmiluna al-arsy. Malaikat yang mengangkat aras. Wa man haulahu, dan malaikat yang mengelilingi arasnya Allah. Yusabbihuna bihamdi rabbihim. Mereka bertasbih kepada Allah. Apa tasbih mereka? Bihamdi rabbihim, dengan memuji-muji Allah. Tasbihnya adalah alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Ternyata alhamdulillah juga merupakan tasbihnya para malaikat kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yang luar biasa, iblis. Iblis ini, Bapak Ibu, sebelum dilaknat oleh Allah, iblis itu, Bapak Ibu, adalah makhluk yang sangat taat kepada Allah. Maladde kasi mapatu itu iblis ku Puang Allah Ta'ala. Saking taatnya iblis, ada riwayat menjelaskan bahwa tidak ada sejengkal tanah dalam surga yang tidak pernah ditempati iblis sujud kepada Allah. Saking patuhnya iblis kepada Allah. Ingat, Bapak Ibu, apa zikirnya iblis dalam surga sebelum dilaknat oleh Allah? Apa tasbihnya iblis kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala dalam surga? Ternyata tasbihnya iblis adalah alhamdulillah. Karena tidak mau sujud kepada Nabi Adam, dilaknat oleh Allah. Barakka'na wettunna sebelum dilaknat, tuli nabaca, "Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah." Apa yang terjadi? Doanya pun diterima oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ini sudah dilaknat oleh Allah, dia berdoa kepada Allah, doanya pun diterima oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ini sesuatu yang luar biasa. Orang yang menyusukan Nabi, ini bukan orang sembarangan yang menyusukan Nabi. Asenna Halimatus Sa'diyah. Kenapa Halimatus Sa'diyah dipilih oleh Allah pasusui Nabitta? Magi, Bapak Ibu, nasaba iyaro Halimatus Sa'diyah de baja jaji Nabitta, aga sikkiri'na? Alhamdulillah, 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 alhamdulillah. Maka Halimatus Sa'diyah bermimpi. Mannippi Halimatus Sa'diyah, engka nita tau liwe' senna kanja'na. Tappana makanja, watakkalena makanja, pokokna tau liwe' kanja'na. Menghampiri Halimatus Sa'diyah dalam mimpinya. Makkeda Halimatus Sa'diyah napodanni ero tau, "Niga itu sitonga-tonganna idi?" Itani ero tau Halimatus Sa'diyah dalam mimpinya. Makkeda ero tau napodanni Halimatus Sa'diyah, "De'ga misseng, maksudnya de'ga misseng." Makkeda ero tau, "Iya natiaseng alhamdulillah." Jadi zikirmu selama ini, tasbihmu selama ini, alhamdulillah. Iya natiaseng alhamdulillah. Ilalenna makkukue, jokka ko lo ri tana Makkah, engka anana jaji asenna Ahmad, yaringngi aseng Muhammad, maka iko pasusui, subhanallah. Makanya banyak orang yang menawarkan diri untuk menyusukan Nabi, tapi siapa yang dipilih adalah Halimatus Sa'diyah. Maka barakka'na, alhamdulillah, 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 subhanallah. Jamaah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala, Nabi asenna Muhammad, tau yassipuji-puji. Tapi wettunna de'pa najaji Nabitta, niga asenna dalam Al-Quran, namanya Nabi adalah Ahmad. Ayaseng Ahmad, orang yang paling banyak mengingat, memuji Allah Subhanahu wa Ta'ala. Makanya, orang yang paling banyak mengingat Allah, orang yang paling banyak memuji-muji Allah, iyanaritu Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Makanya, Bapak Ibu, tapahangi, aga sitonga-tonganna amalan andalanna Nabitta. Tapi kan ki nappa nakapa tingkali amalan andalanna itu Nabitta, alhamdulillah. Jadi itu Nabitta ini assalam, alhamdulillah. Makanya Bapak Ibu, kalau selama ini engka paddoangetta, sanganna narekko natarima Puang Allah Ta'ala, tapi Bapak Ibu, amalna, alhamdulillah, nappa ini. Bahkan narekko belo sennakki natarima Puang Allah Ta'ala paddoangetta, ini satu kisah ini. Engka seddi tau mangolo ko gurutta. Aga napodanni gurutta, "Yase, iyaro kasi makkukku iyae, tuli mappirumang. Cedde-cedde naseng, de' kasi mappirumang, de'gaga bola." Makkeda gurutta, "Jadi, naseng macinna ka punna bola." Jadi gurutta makkukkuwe, tapagguruka kasi amala. Aga uamalakeng sehingga narengnga Puang Allah Ta'ala bola. Iya, ku mateppe'ki. Makkeda gurutta, narekko wenni engka mubaca, tapi wennipi, de'tu najaji mubaca ko ele'i atau essoi, wennipi tabaca. Makkeda to makkutanae, aga gurutta, insya Allah, meloka jamai. Makkeda gurutta, bacai alhamdulillah ko wenni. Wekka siaga ubaca gurutta, makkeda gurutta, iya ko mattonget-tongeng mokko, Insya Allah matanre suleng, muamalakeng matu, alhamdulillah, maka doamu diterima oleh Allah. Yang penting mattoba-toba. Kasiaga ubaca gurutta, makkeda gurutta baca alhamdulillah sebanyak 10.000 kali. De' nagenna sitengnga jang. Ingat, de' nagenna sitengnga jang. Alhamdulillah, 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 alhamdulillah. Cedde bawang. 1 menit itu, Bapak Ibu, ratusan kita bisa baca. Alhamdulillah, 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 alhamdulillah. Dalam 1 menit ratusan. Jadi, 10.000 kali, tidak sampai setengah jam, jamaah. Iya, ko mattoba-toba ko. Makanya kita amalkan ini. Karena hajatnya orang ini sangat besar dan ini dikabulkan oleh Allah. Dilakukan setiap malam 10.000 kali dengan izin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tidak sampai 1 bulan doanya telah dikabulkan Allah. Engka tau sogi, jamaah dimuliakan Allah, makkabbuarengngi bola dan diwakafkan kepadanya, jamaah dimuliakan Allah. Siapa yang menggerakkan hatinya? Allah. Kenapa Allah gerakkan hatinya? Nasaba napuadai warekkada napuji ladde'i Puang Allah Ta'ala. Hadir. Alhamdulillah. Bahkan alhamdulillah ini Bapak Ibu, iyanatu warekkadanna tau isi surga. Jadi adanna tau iko surga, alhamdulillah. Itu dijelaskan dalam Al-Quran. Banyak ayat menjelaskan, nappai tau iko pintunna suruga, nabaca mini alhamdulillah. Wa qalu alhamdulillahilladzi hadana lihadza wa ma kunna linahtadiya laula an hadanallah. Segala puji bagi Allah, alhamdulillah, segala puji bagi Allah yang telah memberikan kami hidayah. Dengan hidayah ini kami masuk ke dalam surga. Ini ucapan orang yang masuk surga. Setelah mereka dalam surga, apa mereka katakan? Dijelaskan dalam Al-Quran, ucapan mereka, "Wa qalu alhamdulillahilladzi sadaqana wa'dah," ila akhir ayat. Subhanallah, itu ucapan mereka. Segala puji bagi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bahkan doa akhir mereka di dalam surga, apa doanya? Da'wahum fiha subhanakallahumma wa tahiyyatuhum fiha salam wa akhiru da'wahum anil hamdulillahi rabbil alamin. Subhanallah. Makanya Bapak Ibu, alhamdulillah ini adalah ucapan luar biasa mereka ini. Luar biasa, de' nessa sempajatta. Ya, ko de' makkeda alhamdulillah. Coba-coba na sempajang aja tapi alhamdulillah. De' nessa sempajang. Yakin nggak? Massempajang ko. Na de' mubaca alhamdulillah, de' nessa sempajang. Subhanallah. Kenapa? Alhamdulillah berada dalam surah Fatihah. Neri seni Fatihah. La salata liman lam bi Fatihatil kitab. De' nessa sempajang. Ya, ko de' makkeda. De' baca Fatihah. Ilalenna Fatihah engka makkeda alhamdulillah. Mati surah Fatihah. Surah yang sangat luar biasa dalam Al-Quran. Kenapa surah Fatihah surah yang sangat luar biasa dalam Al-Quran? Nasaba engka makkeda alhamdulillah. Iya tona alhamdulillah. Dapiri bismillahirrahmanirrahim. Subhanallah. Makanya jemaah dimuliakan Allah, banyak-banyak kita mengucapkan alhamdulillah. Puraki matinro, akkedaki, alhamdulillah alladzi ahyana ba'da ma amatana wa ilaihin nusyur. Ayo, lelunna mappa itu liwesenna rampe. Aslinna tana. Iya ko de' tu mappa iyaro, aslinna tana. Aga aslinna? Alhamdulillah Rabbil Alamin. Itu yang tertera dalam Al-Quran. Jadi bagi Bapak Ibu yang tidak tahu, tidak hafal doa bangun tidur, iya tapuada, Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Puraki manre, alhamdulillahilladzi at'amana wa saqana wa ja'alana minal muslimin. De' mulle mappa sia Ustaz. Iya ko de' mulle mappa, aslinna mubaca. Ada. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Puraki buang Wedding takkello televisi, aga baca? Alhamdulillah alladzi adzhaba anni al-adza wa afani wa abqa ma yanfa'uni. Mulai mappa yang besar-besar lampe asli malah ada. Alhamdulillahirabbil alamin. Pura ki mappake baju atau kita pakai baju, kan ada doanya. Alhamdulillahilladzi hadza kasani ila akhir. Ai, ulai mappa serius. Asli malah. Alhamdulillah rabbil alamin. Ingat Bapak Ibu, yakko engka tau purana matinro, alhamdulillah, keluar dari lubuk hatinya yang paling dalam. Insya Allah, de nakennai lasa, melo matinro, de namelo matinro makata. Yakko engka tau purana manre, Allah, betul keluar dari hati nuraninya. Bukan saja mulutnya, tapi dia rasakan. Alhamdulillah, syukur dikasih sisi Allah Ta'ala. Nasaba purana manre, makkada bangga. Insya Allah, de nanakkasesi anremu mumate. Yakko engka tau purana teme, purana jamba, keluar dari WC, alhamdulillah, betul-betul dia bersyukur kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala dengan ucapan alhamdulillah. Insya Allah, de nanakkasesi persoalan melo teme, de nassu temena. Melo jamba, de nassu temena. De nakkasesi mapakko. Purana mabbajangi, makkadana, "Alhamdulillah, syukur ikasih di sisi Puang Allah." Insya Allah, de nanakkasesi pakeanna tau namate. Kenapa? Selalu bersyukur dengan ucapan, "Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah." Maka saya sampaikan kepada jemaah, ini alhamdulillah, Bapak Ibu, sesuatu yang sangat-sangat luar biasa dalam kehidupan ini. Makanya, dalam setiap gerakan kita, Bapak Ibu, usahakan alhamdulillah. Nabitta, keterangan dari istrinya Nabi, Pangulutta Aisyah. Aga naseng Aisyah, iyatu Nabitta, iza ra'a ma yuhibbu. Agi-agi nita Nabitta makanja, agi-agi nita Nabitta makessing. Aga naseng Nabitta? Qala, iya naseng Nabitta. Tengkalinga Bapak Ibu, iko anu makanja nita Nabitta, anu makessing nita Nabitta, aga naseng Nabitta? Makkeda Aisyah, iya nita Nabitta kungka anu makanja nita, qala, aga naseng Nabitta? Alhamdulillahilladzi bini'matihi tatimmus shalihat. Segala puji bagi Allah, dengan dinikmati dengan nikmat ini, maka sempurna seluruh amal kebaikan. Subhanallah. Jadi Bapak Ibu, yakko nakennaki nyameng, yakko natujuki dalle, aja takkada bawang, "Alhamdulillah," passukkuni, aga passukkuna. Makanya tabrak ini, akkadaki, "Alhamdulillahilladzi bini'matihi tatimmus shalihat." Karena itu yang dicontohkan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jadi, panu-panu engka makanja tita, engka makessing tita, Bapak Ibu, atau nakennaki dalle, nakennaki pappinyameng, iyaro tabaca. Pikkuru mika makkada alhamdulillah, wedding mato, tapi kutulle mo mapa makkada alhamdulillah, bini'matihi tatimmus shalihat. Insya Allah, iyaro tabaca. Selanjutnya, makkeda si Pangulutta Aisyah, iya tosi narekko anu majani ta Nabitta, anu masalani ta Nabitta, wa iza ra'a ma yakrahu. Kata Aisyah, yakko anu masalani ta Nabitta, anu majani ta Nabitta, atau nakennai sussa persoalan masalah Nabitta, aga naseng Nabitta? Tetap Nabi memuji Allah. Aga naseng Nabitta, "Alhamdulillah." Engka tambahan. Tapalatti tambahan. Iko nakennaki sussa, engka masalata, engka persoalanta, Bapak Ibu, tetap alhamdulillah, tatambai aga tambahan, akkadaki ala kulli hal. Alhamdulillah ala kulli hal. Segala puji bagi Allah atas segala sesuatu. Jadi ingat jamaah dimuliakan Allah, malisiki, alhamdulillah, alladzi bi ni'matihi tatimmus shalihat. Manasaki, alhamdulillah. Kenapa kita memuji Allah? Alhamdulillah ala kulli hal. Sogiki, mega tala pangelli, sukses jama-jamatta, berhasil urusatta, akkadaki, alhamdulillahilladzi bi ni'matihi tatimmus shalihat. Makura tala pangelli, degaga tala pangelli, masola jama-jamatta, dena berhasil jama-jamatta, dan seterusnya. Segala musibah yang menimpa kita harus memuji Allah dengan catatan tambah. Apa tambahannya? Alhamdulillah ala kulli hal. Tabe, Ustaz. Nah, gitu. Maka alhamdulillah, makkeda apa? To malasa, yarega de berhasil jama-jamangnge, bene sala, lakkena sala, anak temmatuju, engka persoalan. Kenapa kita mesti memuji Allah Subhanahu wa Ta'ala? Satu, itu contoh dari Nabi. Dengan alasan, siapa yang menyebabkan kita kena musibah? Niga pakennaiki musibah atau apapun kehani, ingat, yang menyebabkan iya pakennaiki musibah, jamaah dimuliakan Allah, itu adalah Allah. Dan ingat Bapak Ibu, ketika engkau ucapkan alhamdulillah ala kulli hal, maka kita ini ridho atas keputusan Allah. Tapi ketika kita tidak mengucapkan alhamdulillah, bahkan kita mengeluh, ah, tuli massempajang, mabbere jama, ka masa masessa kehidupan. Engka maneng gitu. Tau de nassempajang sogi maneng, tau de nassempajang madising maneng, tau de nassempajang, masa makanja kehidupan. Dia mengeluh, jamaah dimuliakan Allah. Ingat Bapak Ibu, yang menyebabkan kamu seperti itu adalah Allah. Ingat, cintai takdirmu. Cintai apa yang menjadi keputusan Allah. Karena itu keputusan Allah dan itu yang terbaik untuk Anda. Makanya orang beriman, nakenna musibah, de nakenna musibah, tetap alhamdulillah. Yang membedakan, alhamdulillahilladzi bi ni'matihi tatimmus shalihat, yakko nyameng, yakko susah, alhamdulillah ala kulli hal. Subhanallah. Tapi Bapak Ibu, malah lagi cerita. Tahun 2022 yang lalu, kami ikut tes di Makassar. Maccoka Bapak Ibu ujian P3K di Makassar. Tapi bukan penyuluh agama, karena jasaku tidak cocok dengan penyuluh agama. Sementara ilmu saya dan saya bergelut dalam kepenyuluhan agama. Tapi karena jasa tidak cocok dengan penyuluh agama, makanya saya ambil arsiparis. De isseng makkeda biasa arsiparis, ku tembak-tembak kami, jamaah dimuliakan. Tidak ada ilmu, pokoknya de isseng makkeda biasa arsiparis. Pusaka isseng arsiparis, Bapak Ibu. Nasaba imiro cocok kasi jasaku, makanya imiro tembak. Sehingga ke Makassar ujian, apa yang terjadi? Dengan izin Allah Subhanahu wa Ta'ala, saya dinyatakan tidak lulus. De ululus, Bapak Ibu. Maka de ululus sebab de gaga ilmuku. Soalnya bahasa Yunani, bahasa Jerman, bahasa Belanda, bahasa Inggris. Luar biasa soalnya, apalagi jawabannya. Jelas saya tidak lulus, jamaah dimuliakan Allah. Tapi subhanallah, pas saya buka akun saya, buka akun Bapak Ibu, aga nasakko, Anda dinyatakan tidak lolos. Langsung saya ucapkan, alhamdulillah ala kulli hal. Segala puji bagi Allah atas segala sesuatu. Dan saya ridho dengan keputusan Allah. Kenapa? Saya yakin Allah punya rencana yang terbaik untuk saya. Ketika engkau ucapkan alhamdulillah ala kulli hal, yakin dan percaya Allah punya rencana lain yang terbaik untuk Anda. Dan ini harus kita yakini, Bapak Ibu. Itu keyakinan orang beriman kepada Allah. Apa yang terjadi? Dengan izin Allah Subhanahu wa Ta'ala, tahun 2023 ini, Bapak Ibu, ada namanya reformulasi. Makanya bukan yang reformulasi. Ada saya reformulasi tambahan. sappa niga tau matanre nilaina yang tidak lulus itu di antara kurang lebih 2000 orang yang mendaftar itu. Melo isappa niga koro matanre-tanre nilaina akan diluluskan, jamaah dimuliakan Allah, dengan izin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tame asakku jamaah. Saya menangis, jamaah dimuliakan Allah. Saya buka akun saya, dinyatakan Saudara Abdul Rahman dinyatakan lolos. Subhanallah. Saya menangis dan saya ucapkan, aku puada. Dena waktu alhamdulillah ala kulli hal. Tanyani rumah coba Bapak Ibu. Yang saya ucap, alhamdulillah alladzi bi ni'matihi tatimmus shalihat. Kalau Anda ingin dapatkan pahala, ulangi sampai tiga kali. Ulangi, alhamdulillah, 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 alladzi bi ni'matihi tatimmus shalihat. Makanya, ya kong kata tanaiki, bagaimana kondisi Bapak sekarang? Ucapkan alhamdulillah. Ulangi sampai tiga kali, maka Anda akan mendapatkan pahala luar biasa di sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ini sesuatu yang luar biasa, jamaah dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Makanya amalan Nabi, amalan Nabi kita, jamaah dimuliakan Allah, ternyata alhamdulillah, alhamdulillah, teman-teman. Sininna Allah Subhanahu wa Ta'ala ini. Ya, alhamdulillah, ini bicara Bapak Ibu. Banyak rahasia yang terkandung di dalamnya. Banyak keistimewaan yang terkandung di dalamnya. Apa keistimewaannya? Satu, itu alhamdulillah, makkedai Nabitta, afdalud du'a, sikanja-kanja, silebbi-lebbina seng paddoang. Berarti indo'na paddoang, aslina paddoang, dena gaga paddoang accau biasa. Kegai paddoangengnge naseng Nabitta. Afdalud du'a, aga naseng Nabitta? Alhamdulillah. Makanya Bapak Ibu, ya ko de naissengngi makkeda aga kasi melo akkeda bawang alhamdulillah. Aslina lagi paddoang, de naga paddoang cau biasa. Akkeda alhamdulillah. Sininna teman-teman Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iya ko melo italusuri bettuanna alhamdulillah, samanna sedding, degaga paddoang misalna. Coba dikali. Alhamdulillah, aga bettuanna? Segala puji bagi Allah. Tapi makkeda Nabitta, iyanatu paddoang kaminang malebbi. Alhamdulillah. Makanya jamaah dimuliakan Allah, iya ko to millau doang, de natarima paddoangemmu. Iya ko de makkeda alhamdulillah. Makanya sininna to millau doang alhamdulillah. Makkatobba Juma'ki. To makkatobba Juma'ki. Iya ko de nakkeda alhamdulillah, de nasakatobba Juma'ki. Makanya itu motor pengkian. Tapi komenti lantaran sama aja di kan paddoang mukro. Alhamdulillah. Segala puji bagi Allah, jadi paddoanganna. Ternyata Bapak Ibu, itu alhamdulillah. Pada ku bahasate tolinoe, makkeda terima kasih. Alhamdulillah, terima kasih Puang. Makkeda, semoga disengi terima kasih. Kan mega to tu tena napaesengi terima kasih, tapi ya. Yekko engka tu to malekki aga-aga, nalekki beppa tauwe, nalekki bara tauwe, dan seterusnya, aga biasa itu ada. Kamu terima kasih. Sitongenna to makkeda terima kasih, makkeda kitu aleng pamuri. Jadi tepang ya, yakko talengngi te aga-aga, nette ro tengkade terima kasih, makkeda itu tauwe aleng pa aga-aga. Millau si memang, tapi bahasana makkeda terima kasih. Jadi ketika hamba mengatakan alhamdulillah, segala puji bagi Allah, terima kasih Tuhan, maka natambai Allah Subhanahu wa Ta'ala. Itu maknanya jemaah dimuliakan Allah. Makanya tabe, ya komeki millau doang Bapak Ibu aja langsung. Tapi juga alhamdulillah, apa kita pahami millau. Ya komeki pasukuri, alhamdulillah, langsung salam. Kupurki baca alhamdulillah, Allahumma salli ala Muhammad. Silakan kita berdoa. Tutup dengan salawat, tutup dengan alhamdulillahirabbil alamin. Insya Allah doamu mudah diterima oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Makanya Bapak Ibu, salah satu amalan kami adalah ketika berdoa, alhamdulillah. makkeda bawang alhamdulillah. Insya Allah, aga metta ilaleng ati, napapung Allah Ta'ala, narekko Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kemudian, dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Alhamdulillah ini ternyata sesuai hadisnya Nabi, "Inna afdala ibadillah yaumal qiyamah." Orang yang paling mulia okko matu ada. Niga tau kaminang malebbi matu ko ada. Ternyata kata Nabi, "Alhammaduna." Tau kaminang mega makkeda, "Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah." Iyanatu tau matu malebbi ko ada, jamaah dimuliakan Allah. Nabi, tidak ada nabi yang sanggup menghadap kepada Allah nanti di akhirat kecuali Nabi. Nabitta sujud yolona Puang Allah Ta'ala. Wettunna sujud Nabitta aga naseng, "Alhamdulillah." Alhamdulillah. Dia memuji Allah Subhanahu wa Ta'ala. Apa yang terjadi? Allah kabulkan doa-doa Nabi. Bahkan setiap masalah kehidupan Nabi, waktunya perang Uhud, masessa umma selleng. Makkedai Nabitta, wettunna masessa umma selleng pada waktu perang Uhud, "Onro maneng ko monriku. Bikin barisan di belakang saya. Saya ingin memuji dulu Tuhanku. Saya ingin memuji Tuhanku." Aga naseng, "Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah." Itu ucapan Nabi. Sehingga apa yang terjadi? Allah memberikan kemenangan, jamaah dimuliakan Allah. Jadi solusi yang terbaik dalam kehidupan ini, alhamdulillah, jangan pernah mengeluh. Contoh, misalnya Bapak Ibu macet, masekaki Bapak Ibu nalulu macet. Aga tasa biasa masekaki? Masekaki na macet. Aga tasa? Ah, pikkuni jadi macet si mah kalau macet apa? Pokoknya masussa di Bapak Ibu. Maka yang Anda rasakan ketidaknyamanan. Pasti perasaan Bapak Ibu waktu itu de' naga nyaman mage. Ri wettu masessata, masekaki na macet. Makanya ko macet Bapak Ibu, masessaki macet. Aja, jangan mengeluh, tapi ucapkan alhamdulillah ala kulli hal. Alhamdulillah ala kulli. Weh, kasi to sukku nama, weh, kasi. Weh, masalah mani kehidupan na to. Oh, mega na oto, mega na motor makkuke sehingga terjadi kemacetan. Dan kita berprasangka baik, jamaah dimuliakan, alhamdulillah, syukur kasi mite kehidupan te makkukue we. Mega na tau boleh oto, mega na tau boleh, sehingga banyak kemacetan terjadi mana-mana. Jangan mengeluh, tapi ucapkan alhamdulillah dengan memahami hakikatnya. To syukur na kasi mite, kasi mega na kendaraan, mega na motor, sehingga macet. Apa yang terjadi? Allah memberikan ketenangan di dalam jiwa. Tapi wah, aga naseng makita siaga ni, maseka kamaga. Maka tuli masessa matteru, jamaah dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka ingat Bapak Ibu, saya sampaikan kepada jamaah, mulai malam ini, lihat keberkahan, ucapkan alhamdulillah. Segala sesuatu yang menimpa kita, makanja togi masalah togi Bapak Ibu, tetap kita ucapkan alhamdulillah, kata kunci, yekko anu makanja, alhamdulillahilladzi bini'matihi tatimmus shalihat. Yekko anu masalah, ingat apa yang kita ucapkan. Tetap alhamdulillah ala kulli hal. Insya Allah, di balik alhamdulillah tersimpan makna yang sangat mendalam. Untuk saat ini kita cukupkan sampai di sini, Bapak Ibu. Mudah-mudahan apa yang kami sampaikan malam ini bisa kita pahami, bisa kita amalkan, Bapak Ibu, karena pembahasannya juga sangat mudah, adalah tentang kalimat alhamdulillah. Mudah-mudahan dalam kehidupan keseharian kita selalu alhamdulillah, tetap kita memuji Allah Subhanahu wa Ta'ala. Insya Allah, mudah-mudahan berkah. Kita tutup bersama baca doa kifaratul majelis. Subhanallah wa bihamdih, subhanallah wa bihamdika, asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Minallahil musta'an wa alaihi tuklan. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kaum muslimin dan muslimat yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala, demikianlah pengajian. Alhamdulillah bahwa iko runtuki deceng dibaca makkeda, "Alhamdulillahilladzi bi ni'matihi tatimmus shalihat." Iyako engka anu masalah iruntu, dibacai makkeda, "Alhamdulillah ala kulli hal." Itulah daripada kemuliaan dan kesempurnaan daripada kalimat Alhamdulillah yang disampaikan oleh